sa GB, garantisadong baleta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, community pantry dakulang tabang sa mga residentes kan barangay. Vaccination rollout sa Police Regional Office 5, ginibo na. OWAS, magkakigwana nin sariring fire station. Edible landscaping sa Barangay Project ipiglansar sa Pulangi, Albay. Sa lado national efekto kan ECQ de paman na mamatian. Community pantry ipigkumparar kay Satanas na nagtaonin mansanas kay Eva. Gobyerno mabakal nin booster shot sa Moderna. Mas mahigpit na quarantine dapat ipasunod. Sa ibang nasyon, desisyon kontra sa dating pulis na nakagadan sa Black American Inumaw. Sa lado ni sports, duwang Albayano PBA players inumaw kan sanggunian panlalawigan. Detalyas kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mas dakol na matatabangan asin may papailing ang suporta sa mga persona grupong nagkakaiguan in inisyatibo na magbugtak in community pantry sa Daraga Albay. Ini ano beto kan Daraga PNP kung natatasinda ang mahanap ni mga produktong pwedeng bakalon o idonar sa mga pantry sa kapalibutan. Sigun kay Daraga PNP Chief Ronnie Pabia, target nindang magbakalin mga gugulayon sa mga lokal na paraoma kan banwaan. Sa siringaning paagi, matatabangan ang mga paratanom asin community pantries sa palibot kan nasabing banwaan. Mantang nagpagarumdom si Pabia sa mga Daragenyos na magsunod manggararay sa minimum health protocol kung sinda maduman sa mga community pantries. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sa pangiyanot ni PRO5 Regional Director Police Brigadier General Bartolome Bustamante sa Pagikan Regional Medical and Dental Services 5, iyo ang nag-asikaso sa vaccination rollout sa indang mga personahes sa multipurpose building sa Laucan Camp Simeon Ola sa Legazpi City. Maabot sa 60 vials ng Sinovac vaccines ang naresibikan mga medical frontliners kan PRO5 kung saan ang saro sa mga nangenot na recipientes, iyo si Police Colonel Niemer Capulso Jr., Hepe kan RDMU 5. Ang pagbakuna ginibo kan mga personahes kan RMDSS 5, matang nahiling ini mismo ni Dr. Rita Angbon, pamayo kan DOH Regional Vaccination Operations Center. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa daay maaloy, magkakaigwanan din sa diri asin modernong edifisyo ang Bureau of Fire Protection sa Barangay Iraya Norte, Owas, Albay. Ini kasunod kan ganibong groundbreaking ceremony sa lugar na babugtakan kan edifisyo na iyo ano okuparon kan Owas Fire Station. 7 milyones pesos na fundo ang itinagama kan Bureau of Fire Protection Regional Office para sa pagpapatudok ng fire station mantang ang lote donasyon kan gobyerno lokal. Pinasalamatan ni Bureau of Fire Protection Regional Director Fire Senior Superintendent Renato Capus si Alcalde Domingo Escoto. Pati na ang gobyerno lokal kan uwas sa pesos kanin na magdonar nin mahiwas na lote na tutugdukan nin bagong Owas Fire Station. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Padagos ang pagdistribute ng mga bagas sin food packs kan lokal na gobyerno kan kamalig albay sa mga pamilya sin individual na konsideradong close contacts kan mga personang nagpopositibo sa COVID-19. Saro ini sa paagi kan kamalig LGU na masuportahan asin maitawan pangangipo mantang sinda nakakwarantina ni 14 diyas. Matang mas pinakusog ang pagbabantay asin implementasyon kan mga control protocols kan mga barangay health emergency response team o BERT sa mga apektadong barangay. Sa ngunya nga po din si Alcalde Caloy Baldo sa mga kamaligyenyos na magsunod sa minimum health protocols tanganing luway-luway nang mapababa ang kaso kan mga nagpupositibo sa nasabing helang. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa pagkikipagtabangan sa Department of Agriculture Bicol, Department of Agriculture Albay, Agriculture Training Institute, Longabella Kalikasan Farm, El Mero de Xi Integrated Farm, asin opisina ni Pulangi Liga ng mga Barangay, President Kagawa Raymond Adrian Salceda, naglansar kasuwapon nin Innovative Agricultural Initiative na edible landscaping sa barangay sa Pulangi Albay kung saan kamauotan kanina maenganyar ang komunidad, lalo na ang mga jóvenes na aktibong magpartisipar sa pagtanom sa paagi nin pagmidbid sa sainda nin Innovative Farming Approach sharing sa edible landscaping na pigapod na seeds to plate as iniba pang organic farming. Ang mga partisipantes tatawan in pisog na itatanom asin seed money bilang kapital. Nabawi kan mga tropas kan gobyerno ang duwang M16 rifles, duwang bandolyeras, 12 magazine, ammunition asin gamit personal matapos magkaigwanin armadong labanan kontra sa mga rebelding komunista sa barangay Tigbao, Milagros, Masbate ka nakaaging Banggi. Sinabi ni Captain John Paul Villeza, tagapagtaram ka 9th Infantry Division kan Philippine Army, na ang mga soldados nakaresibinin informasyon hali sa mga residentes manunungod sa presensya kan mga armadong grupo sa saindang lugar. Siyang sinabi na mantang nagkakaigwanin security operation ka nakainkwentro kan mga militar ang 10 armadong rebelde na nagdura ni nagkaperang minutos. Ang mga rebeldes nagdurulag, walat ang silang armas asin mga gamit personal. Iyan ang primerong kabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Victor Neri, artista, social worker, para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. As an actor, kailangan lagi akong nasa best performance ko. As a public servant, para lalo akong makatulong sa kapwa, ay dapat matulungan ko rin ang sarili ko na laging nasa best condition. Kaya I always start my day with a cup of Best Cafe para sa matinding pagod at puyatan, kaya kong gumawa. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. May sangkap na guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, malunggay, barley grass as in stevia, daing asukar. Like me, you also deserve the best. Enjoy Best Cafe every day. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa
buo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose Nido 3 Plus. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kang barata sa lado nasyonal. Daipa na ailing, ang epekto kan enhanced community quarantine as in modified community quarantine dalanta artificial pamansana ang pagbaba kan kaso ng COVID-19. Ipiniluwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ini dalanta may mga laboratorio na dain nagkaigwanin operasyon asin dain nakasumitir kan sa indang datos. Idinugan pa man niya na 19 mga laboratorio ang dain nagkaigwanin operasyon asin 4 non-reporting laboratories kanakaaging aldaw. Nagtutubo ng mga health expert na dapat ipautob nin mahigpit ang kwarantina para mapugulan ng paglakop kan COVID-19. Sigun kay Dr. Ana Ong Lim, miyembro kan Technical Advisory Group kan Department of Health, ang maximum quarantine period iyan dapat 14 días, mantang ang minimum 10 aldaw. Pigrekomendar kan DOH-TAG kay Presidente Rodrigo Duterte na dapat nakasentro ang gobyerno sa quarantine measures para masiguro na nakukontrol ang paglaog kan COVID-19 variants hali sa mga biyahero. Sinabi man ni Dr. Edsel Salvania, sarong infectious disease expert, na importanteng makontrol ang paglakop kan variants lalo na sa mga returning travelers. Ipigrekomendar ni Salvania na bawasan ang durasyon kan kwarantina sa 10 aldaw sa mga dainin sintomas asin ipairaro man pasyente sa test sa iyang ikapitong aldaw na quarantine. Para man kay Dr. Marisa Alejandria, miyembro man kan DOH-TAG o DOH-TAG na pwedeng turusan ang quarantine period sa 10 aldaw gikan sa regular na 14 días basta ang pasyente asymptomatic asin mahigpit nagigibuhon ang monitoring.
Namundo din marahay ang kampo ni dating Senador Bongbong Marcos sa pagbasura kan Presidential Electoral Tribunal kan sa iyang electoral protest sa 2016 Vice Presidential Election. Sinabi ni Abogado Vic Rodriguez, Legal Counsel ni Marcos na tinugutan ang sendang kampo na maglatag panin mga ebidensya na mapatunay na nagkaigwatalagan may wasan na dayaan sa Mindanao. Sa tanawan nindo na dapat gibon kan na PET ang gabos kaining makakaya para maisiyan kung saray resay talaga o kung sisay talaga ang tunay na nanggana sa pagka-vice presidente. Natuyaw maninda si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen na iyo ang nagsurat kan desisyon kan PET na nagbasura sa protesta kontra kay Vice Presidente Leni Robredo. Nagtutubod si National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Executive Director Lieutenant General Antonio Parlade Jr. na ang mga community pantries garong mansanas na pigtangro ni Satanas asin pagtintar kay Eva nakaunon. Kan haputon kung si isa yang Satanas, sinabi ni Parlade na sindaan mga organizer kan pantries. Ang pigunambita ni Parlade iyo si Ana Patricia Non, an organizer kan primerong community pantry sa Maginhawa Street, Quezon City, na nagtaunin inspirasyon sa iba pa na magbugtak man in siring na inisyatibo sa mga iba-ibang parte ka nasyon. Alagad pilinaw ni Parlade na suportado ninda ang siring na community initiatives na makakatabang sa mga tao na apektado kan pandemya. Sinabi ni Parlade na trabaho ninda na aramon ang mga individual na pig-aprobitsaran ang community pantry movement para ibusolan sa inang political agenda at sintanganing paluwason na maraot ang gobyerno. Paglilinaw ni Parlade na wara sindang pigre-red tag na si Isay man asin da isinda nagtutubod sa siring na termino. Dagdag pa niya na nakaresibir sindanin mensahe kung saan si Non may koneksyon sa 26 anyos na aktivistang si Chad Book na nadakop kaibahan kan mga lumad sa sarong police operation sa Cebu kan Pebrero 15 dahil sa aligasyon na saro siyang communist child warrior. Ano ang sinabi ni Non na nagibos na nasyanin sa diri niyang inisyatibo para tabangan ang sayang komunidad dahil nahihiling niyang kulang ang suporta kan gobyerno sa mga komunidad. Pinahimutikan man ni Non na miyembro siya kan communist group. Barata hali sa ibang nasyon. Inapunin the US President Joe Biden as in Vice President Kamala Harris na starting point for greater justice ang naging desisyon kan jury laban sa dating pulis na si Derek Chauvin na guminadan sa Black American na si George Floyd. Sinabi kan Vice Presidente na nakamati siya nin kaginawahan alaga day pamanggiraray mahali ang kulog. Sinabi niyang ang sukol kan ustisya bako siring sa pantay na ustisya. Sinabi niyang kaipuan igwasin ang gibuhon kay ponindang i-report ang sistema. Enot nang nangapudan ang Vice Presidente sa Senado na ipasar ang George Floyd Justice Policing Act na napod na parte kan pamana ni Floyd. Barata sa lado ning Karawat. Duwang magkasiblag na resolusyon ang ipinasar sa sangguniang panlalawigan Canal Bay na may kamauotan na tauanin pagmidbid ang duwang albayanong basketbolista na nasa Philippine Basketball Association. Si Kinatawan Glenda Ongbongao nagpasar ni resolusyon para midbidon si Ben Adamos kan Bakakay Albay na nakuha kan Alaska Aces, mantang si Kinatawan Neil Montaliana nagsumite naman ng resolusyon na minarekonosir kay Jory Napoles Candarag Albay mantang inihaloy nang nagkakawat sa Phoenix Fuel Masters. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Simple sana ang ginimong selebrasyon kan sayang ika-95 kumpleanyo ni Queen Elizabeth II. Kung dati magarbo kada taon ang kumpleanyo, ini ginibo siya ng simple dalan sa COVID-19 pandemic asin pagkagadaan kan sa iyang agom na si Prince Philip. Sa sayang mensahe, pinasalamatan kini ang mga tao sa bilog na kinakban na nagpaabot nin sa indang pakikidumamay asin pagpangadji sa pagkagadaan kan agom na si Prince Philip. Magigaramduman na nagadan si Prince Philip kan nakaaging Abril 19. Showbiz Balita. Showbiz Balita.
Ipinangaki na ni Isabel Daza ang sayang ikaduang aki sa Hong Kong. Ipinamidbid niya asin kansiyang agom na si Adrian Semblat, si Baby Valentine, asin sobra ang sa inang kaugmahan. Anong boy na mundag kan Abril 9. Sinda Isabel asin Adrian, ikinasal kan taon 2016, sinansin ang primerong aki na si Baltazar na mundag kan Abril 2018. Sinabi ni Isabel na sinda maugmahon in marahay na nadugangan na ang miyembro kan sa inang pamilya asin sinda nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa biyayang itinao sa inda. Barata, salado ng saludo magkata sa News Base si Mar de la Mar Kamen. Magkaon ng regular, inanabiso ka mga health experts sa kinaban sa nang sinabi. Kaon sa rongkogpaan sa buhay asin importante na magkaigonin oras na mag-relax asin mag-enjoy in meal times asin snacks. Ang pag-schedule ng eating times, nakakasiguro man na dahil malalampasan ng pagkaon, lalo na sa mga school children, adolescents and elderly. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardila, dahil iba. Yan mga tugang ang detalles kay mga baratang unyan na Webes. Et sa 22 kan Abril 2021. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostazo sa News Base, asin Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang nagatod kan barata. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Winteral na magsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. nakaupo, amoy pawis agad. Konting